Sejak sore hari, para penonton datang silih berganti untuk menghadiri hari pertama penyelenggaraan Festival Musik Sound of Love 2023 di TNC Indoor Senayan, Jakarta Pusat. Sejumlah tenan makanan dan berbagai produk serta panggung karaoke disediakan untuk ikut menyemarakan acara. Ribuan penonton memadati area dalam venue untuk menikmati berbagai penampilan musisi tanah air, mulai dari Unmesh Kamalaeng, Armada, Ada Band, Arman Maulana, Anji, dan Setia Band. Putra Presiden Jokowi, Kaisang Pangarep beserta istri Erina Gudono juga turut hadir dan larut dalam alunan musik dengan tata lighting dan panggung mewah yang memanjakan mata. Sound of Love The Festival 2023 yang bertemakan romantic love music ini mencoba mengingatkan kembali lagu-lagu romantis yang hits pada masanya dan membawa kenangan tersendiri dan mengobati kerinduan bagi siapapun yang mendengarnya. Hal tersebut sebagai sebuah apresiasi bagi para musisi yang hingga kini tetap konsisten menghasilkan karya-karya terbarunya. Tadi sih emang bener-bener baru nonton Unmesh doang ya, karena emang gue selalu ngikutin Unmesh kemanapun dia perform selagi di Jakarta. Tapi kalau yang unik, gue suka sama ini nih, soundtracknya Sound of Love kayak di kerajaan gitu ya gue. Jadi makin akrab sih sama pacar. Alah. Pelaksanaan kali ini alhamdulillah berjalan dengan baik di tanggal 4 Maret ini. Mulai dari segala ornamen dalam konser ini, kemudian dari sound, lighting, panggung, semuanya alhamdulillah berjalan dengan sangat baik dan lagu-lagu yang dibawakan itu bisa membuat crowd di event ini bernyanyi bersama. Acara digelar oleh iNews, MNC Portal, serta MNC Multimedia Network ini diselenggarakan dari tanggal 4 hingga 5 Maret 2023.